Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ цехсем, ҫӗнӗ йышши чӗртавар. Вӗсем предприятисене продукци калӑпӑшне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Трактористсем, ӑсчахсем, ӳнер ӑстисем. Патшалӑх парнисене тивӗҫнӗ хастарсене республика Пуҫлӑхӗ чысларӗ. Сывӑ пул, юратнӑ ача сачӗ. Шупашкарти ача пахчине пӗтерекенсем сывпуллашу балне пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра ҫулсерен темиҫе ҫӗнӗ предприяти уҫӑлать. Нумай вӑхӑт ӗҫлекен пысӑк пӗрлешӳсем вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ цехсем хута яраҫҫӗ. Самани ҫапла пулма хистет, унсӑрӑн аталанма та ҫук, тупӑш та илеймен. Паян Шупашкарти кондитер фабрикинче ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлчӗ. Пылак ҫимӗҫе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Шоколад конфетсене, карамеле, вафли печение хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен производство хӑвачӗ ӳсет. Паян пӗр предприяти апат-ҫимӗҫ кӑларма, лавккасен сетьне аталантарма, ытти регионсене тавар турттарассине, ял хуҫалӑх продукцине туса илессине аталантарма хал ҫитерет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пек аталанса пыракан предприятисем хӑйсен тупӑшне ӳстернипе танах бюджета самай укҫа хывнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май ӗҫченсен йышӗ тата вӗсен шалӑвӗ ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев тӗп хулари Чапаев ячӗллӗ заводра та пулчӗ. Ҫар хатӗрӗсемсӗр пуҫне кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Чи пахи вара производство калӑпӑшӗ ӳсни. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна ҫулсерен пысӑклатаҫҫӗ. Халӗ кунта ҫӗнӗ хатӗртен мечӗксемпе теттесем кӑларма пуҫларӗҫ. Продукци чикӗ леш енчи таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлеме хистет. Хальлӗхе Раҫҫейре сутлӑхри мечӗксемпе ытти теттесен 15 проценчӗ Чапаев ячӗллӗ завод туса кӑларнӑскерсем. Ҫӗнӗлӗхе хута янӑ май унӑн калӑпӑшӗ икӗ хут ӳсмелле. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем вара ӗҫӗпе. Тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне сӑмахпа мар ӗҫпе ҫирӗплетсе тӑракансем мухтава тивӗҫ. Вӗсене паян правительство ҫуртӗнче хапӑлларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх парнисене илме тивӗҫ пулнӑ хастарсемпе Мальвина Петрова корреспондент курнӑҫса килчӗ. Чӑваш Республики 98-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлама хатӗрленет. Ун ятне-сумне ҫӗре ӳкермесӗр ҫӳллӗ шайра тытса пыраканӗ мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрнисене чи пысӑк ҫуртра, чи ҫӳллӗ хутра чыс тӑваҫҫӗ. Вӗсем паян 37-ӗн. Вӑл шутра сӗлӗ ҫимесӗр чупакан урхамахсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлекен тракторист Николай Тихонов паянтан Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ 23 ҫул ӗҫлеп. Вӑрнар аш-какай комбинатӗнче сельское хозяйство ӗнтӗ уйра комбайн пур ман, трактор, джондир пур. Ҫав тракторсемпе ӗҫлеп ҫуркунне, кӗркунне ирпеле ирех тӑрап та ӗнтӗ ҫиччӗсенче ӗҫе тухса каяп. Ачаранпах атте ӗҫлетчӗ ӗнтӗ мӗнпеле ача чухнех ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкула кайман чухнех лартса тӑратчӗ те. Шкула кайт, ну, шкул вӑхӑтӗнчех лартса тӑратчӗ. Ҫавӑнтанпах ӗҫлеп тракторпа. Чи интересли мӗншӗн унта? Мӗншӗн те? Уй-хир. Уй-хире тухиччен янаварсене ача пек артакласа пӑхакансем те, халӑха тӑрантаракансем. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ Роза Данилова 460 пуҫ ӗнене тимлесе тӑрать. Вӗсенчен 7300 килограмм таран сӗт пухать. Ӗнисемпе, конечно, пурлаттарса мӗн тусан савӑнатпӑр вӗсем, пӗр пӗчӗк пӗр туса параҫҫӗ, юрататпӑр вӗсене, калаҫатпӑр. Ӗнисем хамӑр вӗҫ паллаҫ пире. Хамра курсанах тӳрех кӑшкӑраҫ, выходное каймалли ҫуккӑ. Пӗрисем алӑпа ӗҫ тӑваҫҫӗ, теприсем пуҫпа. Шур хута хуратиччен ҫӗр ӗҫӗнчи пекех ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмалла. Унсӑрӑн Герард Плечовӑн виҫӗ пайлӑ монографи те кун ҫути курас ҫукчӗ. Ӑслӑлӑх анине сухалакан доцент Праски Витти ӳнерҫӗпе Александр Афанасьев профессор пекех Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Иван Яковлевич Яковлев, Никита Бичурин, Константин Иванов, Петӗр Хусанкай тата та тата нумай пултаруллӑ ҫынсем парнелерӗҫ пире ҫак чӑвашсен тата Чӑваш Республика историне. Пирӗн хальхи ӑру ҫыннисен тӗллевӗ ҫак йӑла-йӗркене татах та ҫӳлелле ҫӗклеме те чаплӑн тытса тӑма. Пысӑк тинӗсе юханшывсем тӑрантараҫҫӗ, вӗсене пӗчӗк ҫӑлкуҫсем. Тумламӑн-тумламӑн хывнӑ тӳпе кӑтартать ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Муркашпа Шупашкар районӗсенче кӑҫал ҫӑвӗпех асфальт сарӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен 2018-мӗш ҫулта хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн 73 ҫул лаптӑкне, урӑхла каласан, 143 ҫухрӑм ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне вара Шупашкар агломерацине кӗрекен 38 ҫула ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Ӗҫсем мӗнле шайра пынине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Шупашкарти Мускав проспектӗнче тап-такӑр та тикӗс ҫула иртен-ҫӳрен те, автомашина хуҫисем те хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. 900 ытла метр асфальт ҫула юсаса ҫӗнетме Воддорстрой организацие шанса панӑ ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Асӑннӑ подряд организацийӗ Мир проспектӗнчи ҫула та ҫӗнетет. Икӗ ҫухрӑм та 700 метр ҫула юсама 89 миллион ытла тенкӗ уйӑрса панӑ. Хакӗ пӗчӗк мар, ҫавӑнпа та Шупашкарта пурӑнакансем ҫул пахалӑхӗ тивӗҫтерессе шанаҫҫӗ. Ҫапла тӗрӗслев ҫирӗп пырать. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем тӗлӗшпе подрядчик 5 ҫултан кая мар гаранти парать. Ҫак тапхӑр иртмесӗр вӑл е ку ҫул юсавӗ валли бюджетран урӑх укҫа уйӑрма юрамасть. Калӑпӑр, пӗлтӗр хывнӑ асфальт кӑҫал тӗпренме пуҫларӗ-тӗк, организаци хӑйӗн шучӗпе ӑна ҫӗнӗрен сарать. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫул чи вӑрӑмми шутланать, ун тӑршшӗ 3600 метр. Юсас ӗҫсем планпа килӗшӳллӗнех пырсан утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ӑна туса пӗтермелле. Специалистсене пӗр япала кӑна канӑҫ памасть. Тикӗс ҫулпа автомашинӑсене хӑвалакансен йышӗ ӳсме пултарать. Шӑпах ҫавӑн пеккисене тупса палӑртас тӗллевпе ҫулсем хӗррине сӑнав камерисем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те такӑр ҫул савӑнӑҫне ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫӗнче туйса илӗҫ. Калӑпӑр, Советски урамӗнчи кӗпер сарлакӑшне сарнӑ, ҫынсене утса ҫӳреме тротуар та хӑтланӑ. Спутник хулара паян ӗҫсем харӑсах ултӑ вырӑнта пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов тӗрӗслев ҫирӗппине кура пӗтӗмпех йӗркеллӗ пуласса шаннине палӑртрӗ. Сӑмах май, Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн юсакан ҫулсем пирки ыйтусем пулсан кашниех тивӗҫлӗ хурав илме пултарать. Чи ансат меслет, ВКонтакте тетелти ятарлӑ ушкӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Хваттерте е ҫуртра газпа ӗҫлекен хатӗр-хӗтӗр пулсан кил хуҫисен кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекенсемпе килӗшӳ тумалла. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Правительствин 2013 ҫулхи йышӑнӑвӗнче палӑртнӑ. Газ службинче ӗҫлекенсен тивӗҫӗ киле килсе тӗрӗслев ирттересси. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ «Газпромран». Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен. Сирӗн газ счетчикне тӗрӗслетпӗр. Ҫак сӑмахсене эпир ҫулталӑкра пӗр хут та пулин илтетпӗрех. Хваттерти кӑвак ҫулӑма ҫунтаракан хатӗрсене пӑхсах тӑмалла. Унсӑрӑн инкек алӑкран шаккасси те инҫе мар. Газ тухса тӑни ҫеҫ тӑватӑ синкерлӗх патне илсе ҫитернӗ. Унта ҫичӗ ҫын сусӑрланнӑ. Мы ежегодно. Пушар хӑрушсӑрлӑх тата патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗсен газ службин ӗҫченӗсемпе ҫулсерен ҫула тухатпӑр. Эпир ҫакӑн пек йышпа планпа иртекен тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хваттер алӑкне уҫманнисем тата кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекенсемпе килӗшӳ ҫырманнисем патне ҫитетпӗр. Юрий Яковлев 5 ҫул каялла хваттерте газ колонки вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн чухне ӑна пӑхса тӑракан яваплӑ тытӑмпа килӗшӳ тунӑ-ха. Анчах ятарлӑ хута кашни ҫулах тӑсса пымалла. Ҫак ӗҫе пурнӑҫламаннипех кил хуҫи паян кирлӗ документа кӑтартаймарӗ. Я по жизни сам перебирал колонки. Колонкӑна эп хам та пухма пултаратӑп. Атте те мана хӑех сӳтсе пухатчӗ. Унта ним йывӑрри те ҫук. Тӗрӗслекенсем килсе ҫилверӗнне пӑхаҫҫӗ те ҫакӑншӑн укҫа тӳлемелле. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Пур енлӗ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кил хуҫине кунти газпа ӗҫлекен хатӗр-хӗтӗр йӗркеллине пӗлтерсе унпа килӗшӳ ҫырчӗҫ. Тепӗр хваттерте вара лару-тӑру ҫивӗчрех. Газ плити патне пыракан ҫемҫе пӑрӑха улӑштармалла. Сывлӑш туртаслӑхӗ те япӑхрах. Вентиляци ҫулне тасатса йӗркене кӗртрӗҫ-ха. Анчах та кунта апат ҫимелли тата канмалли пӳлӗмсене уйӑракан алӑк ҫук. Чи хӑрушши вара – газ плити патӗнчех розетка вырнаҫтарни. Пӗчӗк кӑлтӑксене пӗтерме хушса хут ҫырса хӑварчӗҫ, газ плитине сӳнтерчӗҫ. Ҫапла сывпуллашрӗҫ кил хуҫипе яваплисем. Ҫак кун ушкӑн тата темиҫе алӑкран шаккарӗ. Анчах та ҫӑра шӑкӑртаттарса уҫакан пулмарӗ. Килте ҫук-ши е тӗрӗслекене ятарласа кӗтмеҫҫӗ? Шухӑшламалли ҫеҫ юлать. Газ службин ӗҫченӗсем ку адрессемпе тата та килӗҫ-ха. Анчах кил хуҫисен хӑйсен те яваплӑрах пулмалла. Хамӑр пурнӑҫ хамӑр алӑра. Ҫакна тӗпе хурсах газ службин ӗҫченӗсене тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерме чӑрмантармалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ транспортпа пуянланасси пирки нумаях пулмасть эпир пӗлтернӗччӗ. Ҫӗнӗ машинӑсем хуҫисене тупрӗҫ ӗнтӗ, пухӑннисене Хӗрлӗ лапамра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗр тикӗссӗн тӑратса тухнӑ Урал, КАМАЗ, Нива машинӑсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Чӑваш Енри пушарпа кӗрешекен службӑра ӗҫлеме пуҫлакан 17 техникӑна туянма республика хыснинчен 90 миллиона тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ техника ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатмаллине палӑртса хӑварчӗ. Ку техника инкек пулнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитсе пушара хӑвӑртрах сӳнтерме пулӑшрӗ. Ҫулӑмпа кӗрешекенсемпе пӗр танах ҫут ҫанталӑк министерствин тытӑмӗнче вӑй хуракансем те савӑнаҫҫӗ. 11 вӑрман хуҫалӑхӗ валли транспорт туянма та республика пулӑшнӑ. 8 миллиона яхӑн кӗмӗл панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Сывпуллашу балне хӗрлӗ тӳреме. Тӗп хулари ача сачӗсене пӗтерекен капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсен пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш пысӑк уяв. Пулас шкул ачисем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗнпе пайларӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен илем ташӑ картине пуҫтарнисен ҫӗкленӳлӗхӗ хӗрлӗ тӳреме пуҫтарнисене тӳрех тыткӑна илчӗ. Ҫак самантра хӑйсене вӗсем ҫав тери килӗшӳллӗн тытрӗҫ. Ҫанталӑкӗ уҫӑрах пулин те хӑраса ӳкмерӗҫ шӑпӑрлансем. Тепӗр тесен текех вӗсем пӗчӗк ача мар ӗнтӗ, халӗ вӗсем парта хушшине ларма хатӗр шкул ачисем. Ку уява эпир малтан ача садӗнче репетицине ҫӳренӗ. Кайран хӗрлӗ тӳреме ҫӳреме тытӑнса ачасене репетицисем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Ӗнер пирӗн репетици пулман, ачасем пирӗн пата пырса ыйтаҫҫӗ. Хыҫҫан эпир репетицине тата каятпӑр. Уяв пирӗн хыҫҫан пулать. Ҫавӑнпа калама пулать, что ку пирӗншӗн те, ачасемшӗн те пысӑк уяв. Сывпуллашу уявӗнче ачасем хӑйсене ҫирӗп тытрӗҫ пулсан, ашшӗ-амӑшӗпе кукашшӗ-кукамӑшӗ хумханни тӳрех сисӗнчӗ. Нелли Спиридонова кунта мӑнукӗпе ҫитнӗ. Вӑхӑт чуппинчен тӗлӗнмелли ҫеҫ юлать тет вӑл. Ку манӑн мӑнук Саша. Вӑл кӑҫал шкула каять, садик пӗтерчӗ. Пӗчӗк чупатчӗ, сӑмсине те шӑлма пӗлместчӗ. Халь вулама та пӗлет, садикре веҫех вӗрентрӗҫ вӗсене. Ҫак пала килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, хумхануллӑ праздник пирӗншӗн. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паян тӗп хулари ача сачӗсене пӗтӗмпе 36 пин ача ҫӳрет. Уява килмелли йыхрав хутне вара ҫулсерен чи хастаррисемпе пултаруллисем ҫеҫ илме тивӗҫ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта киличчен ҫулталӑкӗпех ачасем хула, республика шайӗнчи пултарулӑх тата спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ахальтен мар Раҫҫейре канма вӑхӑт ятпа иртнӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулари ачасен сывпуллашу балне ҫӗршыври 200 чи ӑнӑҫлӑ наци пулӑмӗ шутне кӗртнӗ. Кӑҫал уява хутшӑнакансен йышӗ пин ачапа танлашрӗ пулсан ҫитес ҫул унта хутшӑнакансем тата та йышлӑрах пуласса шанас килет. Республика кӑларӑм валли сывпуллашу балӗнчен Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла Гаран компани пӗлтерекен хыпарсемпе паллаштаратпӑр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ӗҫе илекенсен шалу укҫин виҫине улшӑнусем кӗртме вырӑнти нормативлӑ акт кирлех-и? Ҫак ыйтӑва Мускав хула сучӗ пӑхса тухнӑ. Согласно статье 130. Патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлемен организацисем шалу укҫин калӑпӑшне ӗҫлӗ килӗшӗве тӗпе хурса улӑштараҫҫӗ. Кун пирки Ӗҫ кодексӗнчи 134 статьяра ҫырнӑ. Саккун урӑхла тума ирӗк паман. Нумаях пулмасть йӗркене улӑштарнӑ. Ӗҫ укҫине нормативлӑ актри йӗркене пӑхӑнмасӑр та хӑпартма юрать. Шалу тӗп пайне хӑпартнипе тата преми панипе. Ҫак уйӑхрах тепӗр ҫӗнӗ саккун вӑя кӗнӗ. Малашне кӗсье телефонӗн номерне паспортсӑр илме пулмӗ. Иккӗленӳ кӑларса тӑракан абонентсене вара ҫыхӑнусӑр хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫапла вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫыхӑну операторӗсем ку е вӑл сим-картӑпа кам усӑ курнине палӑртаймасан ун ӗҫне чарса ларчӗҫ. Оператор связи обязан... Ҫыхӑну операторӗн телефон номерӗн хуҫи кам иккенне, ҫыннӑн тулли ятне, ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнине, паспортри ытти хыпара пӗлме ирӗк пур. Ҫак ӗҫе тума операторсене абонентсем пирки электронлӑ тетелсемпе, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗпе тата ытти органсем пӗлтерекен информаци тытӑмӗсемпе усӑ курма ирӗк парӗҫ. Ҫыхӑну компанийӗсем хӑйсене пӗлтернӗ хыпара официаллӑ хутсемпе танлаштарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫу пуҫламӑшӗнчен сутлӑхри атӑ-пушмак маркировкине ҫӗнетессипе сӑнав ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ суя тавар кӳрсе килсе сутнинчен, налук тата таможня тӳлевӗсенчен пӑрӑннинчен хӑтарӗ. Сӑнавра пушмак туса кӑларакансем, ӑна турттаракансем тата сутуҫӑсем хутшӑнаҫҫӗ.